Mejuah-juah man banta, senina ras turang si nikelengi Tuhan. Enggo ka seh paksana kita si bengketi ku bas sermonta i bas wari enda. Sope denga si bengketi ku bas sermonta, mari ras lebe kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si perkuah ras si perkeleng, ulu kerina kegeluhen kami manusia. Ngataken bujur kami, sebab keleng ras lias atendu kap si tetap isehkenndu man kami, makana kami pe banci ndalani wari-wari kegeluhen kami, dingen i bas paksa enda pe banci ka kami mengketi ku bas sermon kami wari si sendah. Tuhanlah si ngerana, si peangkaken kerna katandu, gelahna kemahenNdu banci nuriken kerna katandu arah sermon enda, jenari kerina perpulungenndu si ngalokenca, ngasup ka makekenca i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, benaken kami me sermon enda, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, maka minggu si sendah, tanggal 21 Agustus, em si gelari i bas Minggu Mamre. E maka sebagai invokasionta, i bas Kuan-kuanen 20 ayat 7 nina bagenda, "Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur." Janah i bas ogen isuratken i bas Kitab Heber 12, menaken ayat 5 seh kari ku bas ayat 8. Katana bagenda, ayat 5 seh 8, "Lanai kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sebab iajarken Tuhan kalak si ikelengina, janah iligasna tep-tep kalak si ialokenna jadi anakna. Gengkenlah kiniseran si reh man bandu, alokenlah e bagi ajar i bas sekalak bapa nari, sebab kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa. Lit kin sekalak anak si la ididik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anakNa si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram." Janah bahan khotbahta ibuat i bas Masmur 120 ayat 1 seh kari ku bas ayat 6. Katana bagenda, "Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun si kelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangen Israel." Seh i jenda ia sehna, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, i japa pe kam ringan sekalak-sekalak. Si bengketi sermonta wari enda guna kebaktin perminggun i bas tanggal 21 Agustus 2022, alu Minggu Mamre. Erpalasken Masmur 120 ayat 1 seh 6, dingen ertemaken Bapa si malang man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Tentu i bas Minggu Mamre si reh enda, janah tepatna tanggal 26 Agustus 2022 enda, enggo genep umur Kategorial Mamre 27 tahun. Janah arah Kategorial Mamre ntah pe si jadi perayakenta, kuga maka banci Mamre e, Mamre si erkemalangen man Tuhan. Jenari perlu sieteh bahwasanya Mamre si pilih jadi imam, e me guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, segelah kerina isi jabu ndatken kesangapen. Bage pe Mamre ipake Dibata segelah erdiate ras erpemere man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Jadi Mamre e la gajutna dirina ngenca iukurkenna, tapi secara gereja, bage pe bas masyarakat, nggit ia erdiate ras erpemere. Jenari Mamre nggit erlajar, segelah bapa e tetap malang man Tuhan. Perlu Mamre erlajar, gelahna la masap kepentaren, la masap pemeteh, la masap pengangkan, la masap penandaita kerna ise Dibata e. Mamre nggit makeken dirina guna mabai kiniulin doni enda menjadi berkat ras pasu-pasu. Mamre e ka. E maka i bas Mazmur 127 enda hampir mirip, janah megati enda igelari Mazmur keluarga. Janah duana Mazmur enda ngerana kerna kemalemen ate, alu erpalasken erkemalangen man Tuhan. E lebe. Duana seri erkite-kiteken erpalasken, duana seri, nats enda 127 ras 128 erkiteken kerna soal kemalemen ate. Sebab erpalasken erkemalangen man Tuhan. Mehamat man Dibata ras ndalanken kerina perentah-perentah Tuhan, teridah arah kecibal geluh keluarga i bas kalak bapa tengah-tengah jabuna. E maka senina ras turang, arah bahan renungen enda maka lit piga-piga si jadi perhatian lebe. Perhatianta nandangi kuga kin enda bapa. I bas konteks budaya Timur, ya, secara umum bapa e me bapa si ndarami servi, bapa si erdahin yang bekerja. Ya. E maka bapa si sangap, ya, bapa si sangap si malang man Tuhan, teridah maka ipanna ulihna latih. Iya. Ipanna ulihna latih, ulihna erdahin, ulihna ncari. Janah bapa si sangap ndai, bapa si malang man Tuhan, maka mehuli kegeluhen sikerajangenna. Janah bapa si erkemalangen man Tuhan, makana bapa e ngasup ngataken bujur man Dibata, asa si lit bas ia. Jadi bukan, kalak si malang man Tuhan ndai, labo maka dari sisi ukuren arta, kebayaken, maka ikataken kalak si malang man Tuhan, lang. Tapi dari segala sisi, i bas segala keberadaan si jadi man bana, ngasup ia ngataken bujur man Tuhan. Iya. Adi bapa e pendahinna ku juma, makana juma si dahikenna rani. Engkai maka bage? Engkai maka ikataken kalak si bage si sangap? Sebab bagenda. I bas paksa si adalah paksa nomaden. Masyarakat si berpindah-pindah. E makana paksa rani e pe, situhuna e enggo jadi sada kesangapen situhuna. Iya. Perban masa kehidupan berpindah-pindah, e maka tupung paksa denga ia je banci ka iarani, em sikataken sada kesangapen. Menurut Mazmur enda ndai. Si idahikenna e rani, ialokenna ulih jumana. Banci kang rani, sewaktuna rani, tapi melala musuh-musuh sinuan-sinuanna. Labang, kelegon, ibuat tengkulak. Adi bage denga, ya. Maka lenga bo ikategoriken ku bas kalak kesangapen. E maka ulih jumana ipanna ras isi jabuna. Ipanna ulihna latih, la terjeng ipan, tapi igejapken ras ngataken bujur ia man Dibata si lit bas ia. Iya, ngataken bujur. Ipanna ulihna latih. La jadi, ya, kai gelarna, la terjeng jadi taduken si pultak-pultak. Taduken si pultak-pultak. Tama gia nurung e ku bas, adi pultak, lepas kang nurung e. Berarti la ternikmati. Ya. Jenari sipeduaken nande ndehara. Kecibal nande iandingken bagi batang anggur si meramis buahna. Senina ras turang, i bas kalak Israel, anggur e me lambang keriahen. Ya. Anggur adalah lambang keriahen. Lambang kesenangen. Anggur tetap ipake i bas kerina tep-tep acara subuk suka dan duka i bas kalak Israel. Ceda ate. Jadi alu bage, bage me jabu kalak si erkemalangen man Tuhan, teridah i je nande jadi sada keriahen, nande jadi sada kesenangen man perbulangen ras anak-anak i bas kerina paksa. Em lambang anggur ndai, nande e lambang keriahen ras kesenangen. Jenari selanjutna, anak-anak bagi tunas batang saitun. Perpulungen si nikelengi Tuhan, man kalak Jahudi, batang saitun salah sada si paling berharga. Paling berharga janah batang saitun si pertama isuratken i bas kitab Kejadian 8 ayat 11. Saitun ras anggur sebagai sumber penghasilan yang menguntungkan. Bage nina 1 Samuel 8 ayat 14. Janah saitun bukan hanya sebagai lambang yang menguntungkan, tapi itu adalah lambang kehidupan, kegeluhen. E makana saitun itu, ya, saitun e adi itektek maka reh buena tunasna. Uratna pe bage. Itektek maka reh buena tunasna. Reh tunas-tunas si mbaru. Artina senina-senina ras turang, ya, kalak sekalak dilaki ntah pe sekalak bapa si erkemalangen man Dibata, maka arah tengah-tengah keluargana reh generasi-generasi si erkemalangen man Tuhan. Dia tetap terus memberikan generasi, generasi dan generasi yang terbaik si rehna i bas Tuhan nari. Kenapa? Karena anak-anak itu digambarkan bagi batang tunas zaitun yang merupakan gambar lambang kehidupan. Jenari alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, arah temanta i bas minggu enda, bapa si malang man Tuhan berarti tidak pernah rasa kecewa. Bapa e la pernah menyesal, bapa e la pernah erkadiola, bapa e nandangi kinata si jadi i bas kegeluhenna, lit pe si la bagi ukur. Amin pe enggo tutus, ya, hati-hati. Tak bagenda rusur senina ras turang. Fenomena yang rusur terjadi bas lapangan. Dia sudah rajin PA, rajin beribadah, rajin perpulungen, rajin dahin-dahin ke gereja. Tapi ketika ada pergumulan, dia selalu mengatakan, "Di mana Tuhan itu? Ja dage kesangapen e?" Apakah kesangapan itu pada waktu saya berbahagia? Apakah setiap menjalankan perintah Tuhan itu sudah pasti sangap? Tapi ingat, kalak si sangap la pernah ia kecewa. Iya. Kalak si sangap la pernah ia erkadiola. E maka ketika kita erkadiola berarti ada kekecewaan i je, berarti la kita denga sangap. La kal kueteh merenda nande Ginting, la kal kueteh merenda nande Biring, lit kepeken kurap gajahna bas kikikna Henduin, la bage. I bas si la tehndu e nai pe, enggo jadi itehndu genduari, labo maka la e jadi kesangapen. Bage ia. I bas si la itehndu, la iangkandu nai, genduari enggo itehndu ras iangkandu, tidak pernah menyesal. Itu adalah kesangapen. Jenari senina ras turang, bapa si malang man Tuhan berarti jabuna tuhu-tuhu idemi keriahen. Iya, jabuna idemi keriahen. Senyum Pepsodent, bage ia. Katawari pe cirem, meriah ukur. Jumpa anak ras orang tua. Jumpa ndehara ras perbulangen i rumah, katawari pe meriah ukur. Enda lang. Bagi kera nia cemi ayo te lalap, bage ia. Iangkandu kera. Kera la pe acemi mejin, enda lang, kera nia cemi, bage. Adi bage denga gundari si kinata si jadi man banta, berarti bapa e lenga bo sangap, kita e lenga sangap. Lenga malang man Tuhan. Tapi kalak si malang man Tuhan, lit rusur keriahen, lit rusur kekelengen i bas tengah-tengah isi jabuna. Ras terakhir, si malang man Tuhan tentu ipanna ulihna latih. Dia bisa menikmatisa semuanya. Ipanna ulihna latih. Soal besar dan kecil, mbelin ras kitik ialokenna pasu-pasu Dibata e. Ya. Cukup ntah pe la cukup, tetapi dia bisa menikmatinya. Em kalak si malang man Tuhan. Jadi bagem senina-senina ras turang, i bas Minggu Mamre enda, sebagai bapa kita, mari kita tetap erlajar bagi kai si kataken Mazmur 128 ayat si pemena ndai, sangap kita adi kita malang man Tuhan, adi kita nggit ngikutken kerina perentah-perentahNa. Jadi la sada ngenca, kerina perentah-perentah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ersoh mulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan Dibata, arah katandu si enggo jadi oraten kami i bas sermon kami wari enda, jadi pergegeh man kami, jadi nampati man kami selaku Mamre, selaku bapa, kuga kami banci jadi bapa si malang man Tuhan, kuga kami bapa selaku imam tengah-tengah jabu, jenari meriah ukur kami i bas katawari paksa pe. Bujur Tuhan, arah katandu si enggo aloken kami, Dibata si masu-masu kami kerinana. Sebab reh kami mindo ras ertoto i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin.